Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem cheesecake au spéculoos, ssarameɣ d la recette ar wen-id-ɛeǧben, qqimet did-i. Win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d 250 les gâteaux-nni spéculoos, ẓḍiɣ-tent, rniɣ-as 50 grammes n wudi, akken i twalam ssefsiɣ-t-id. Alors, 250 grammes de spéculoos, 50 grammes de beurre fondu. Dagi ṭṭfeɣ-d le moule entre 20 et 22 centimètres, akken i tettwalim. Dagi ad d-smireɣ le mélange-nni i d-xedmeɣ. Ad ɛeddiɣ ad ssiteɣ akk akkagini i wakken ad ixdem une couche akkenni teqqur. Hata akken i tettwalim, ad ssendem mliḥ akkagini s lkas. Et en même temps, ad terremt ar ufrijidir i wakken udi-nni ad iṭṭef iman-is. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la crème-nneɣ. Dagi sɛiɣ 500 grammes de mascarpone. Dagi netta d snat tebwaḍin, kul tabwaḍt texdem 250. Alors, nekkini ḥwaǧeɣ snat. Dagi ad s-rnuɣ 300 grammes de fromage. Wagi d le fromage-nni nature. Alors, dagi sɛiɣ 300 grammes, tabwaḍt-agi tettawi 300 grammes. Hatay bac ad nexdem la crème-nneɣ. Dagi ad s-rnuɣ 200 millilitres neɣ 200 grammes la crème liquide à 30% de matière grasse. Obligé ad tili 30% de matière grasse i wakken ad d-tali la crème-nneɣ. Et en même temps, kullec ilaq ad yili d asemmaḍ. Soit la crème-agi neɣ le fromage-nni, le mascarpone. Même la mascarpone ilaq ad tili d tasemmaḍt i wakken ur tettɛeṭṭil ara i d-tali. Ad s-nernu snat ar tlata tɣenǧawin la pâte à tartiner-nni spéculoos. Hatay. Ur s-rennuɣ ara sskeṛ i la crème-agi, axaṭer spéculoos akken teẓram ẓid. Alors, dayem ur s-rniɣ ara le sucre glace. Dagini ad tɛeddim ad tekksem lmul-nni i nerra ɣer ufrijidir. Ad nernu sufella la crème-nni, akka i tettwalim. Ad nɛeddi ad t-nqeɛɛed akk akka sufella s la spatule. Dagi ṭṭfeɣ tlata tɣenǧawin-nni la pâte à tartiner-nni spéculoos. Ssefsiɣ-tt-id au micro-ondes, akken i tettwalim. Ilaq ad terǧum ciṭuḥ, ur ilaq ara ad tesmiremt akkenni sufella la crème-nni. Ilaq ad terǧumt quand même ad tessefsimt la pâte-nni à tartiner au micro-ondes, ad terǧumt ad tuɣal ciṭuḥ tiède. Ilaq ad tesmiremt akkenni teḥma sufella la crème-nni. Hatay après ad tɛeddim ad tesɛedlemt akk akkenni irkelli. Hatay akka i tettwalim. Et ensuite ad terremt ar ufrijidir, ma txemmemt akka deg yiḍ-agi i uzekka-nni. Nekkini ur t-ǧǧiɣ ara iɛeṭṭel, à peu près 4 heures, bḍiɣ-t-id, akken i tettwalim. Kunwi ma txemmem, ǧǧewt-tt 6 heures akken i d asawen, 6 swayeɛ akken i d asawen. Nekkini xemmeɣ-t akken i waḥed, yeqqim 4 swayeɛ deg ufrijidir, ilaq ad yeqqim encore un peu plus i wakken kullec ad yeṭṭef iman-is. Soit la couche-nni tamezwarut i nexdem, soit d la crème-nni, ilaq ad yeṭṭef iman-is. Akka i twalam la décoration, xedmeɣ-as le spéculoos-nni i d-yeggran i neẓḍa. Xedmeɣ-as akk akka f leryaf. Bac ad tqeɛɛdem akk leryaf, twalam sɛeddaɣ-as-id akk la spatule-nni wakken ad qeɛɛden akk leryaf-nni, ad yuɣal akkagini net. Hatay akka i tettwalim, yetteffeɣ-d yiwen le dessert, Allah ibarek. Hatan, twalam ur yewɛir ara bac ad t-id-swejdem. Hatay ad ɛeddiɣ ad t-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Toujours ma tgezmemt, ilaq ad tesfeḍemt lmus-nni. Hatay ddmeɣ un petit morceau. Daymi i kent-id-nniɣ ilaq ad teǧǧemt encore un peu plus. Nekkini win akken i d-iqqimen akkenni, iqqim armi d azekka-nni, yeṭṭef encore iman-is plus. Hatay amek i twalam. Yetteffeɣ-d le cheesecake-agini d aẓidan, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, zuzrewt-tt ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.